nông ta sản bố cô lưng chân cũng phê sai tầm lắm thế luôn cô nơi ព្រះមិត្តពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រហែលជានឹងហើយថានៅពេលនេះគឺមហាជនគឺពិតជាមានការផ្សាយផ្សាយខ្លាំងមែនទែនតកតោជាមួយនឹងរឿងរ៉ាវ Black Hole ដែលប្រជាពលរដ្ឋនៅគ្នាទៅប្រមូលទីតាំងនៅទីនោះដោយសារតែជឿថាបាទប្លេកហូបគឺពិតជាកើតមានពិតមែនដោយសារតែការឃោសនាក៏ដូចជាការបង្ហាញអំពីលោកខឹមវាសនាដែលជាប្រធានគណៈបកបាទអឺ LDP បាទតាមរយៈគណៈនៃ Facebook មួយដែលមានឈ្មោះថាខឹមវាសនាដែលជាប្រធានគណៈបក LDP បានធ្វើការផ្សព្វផ្សាយផងដែរថាបាងកករលំភ្នំពេញរលីប្រេនកោខ្ចាត់ខ្ជាយសបាយអង្គរវត្តបាទខួរក្បាលសត្វព្រំរបស់ពូ Black Hole ដូច្នេះបានជាពូលឺសូសម្លេងផែនដីរំកិលឬសូទៅគ្រឹតគ្រឹតដែលសារតែ Black Hole គឺជាកម្លាំងស្រូបទាញកម្លាំងកលបៈបាទអវលបង្កើតបានទៅជាកម្លាំងជះចេញទៅក្រៅព្រោះតែដូច្នេះហើយបានជាពូអពេឈានពូត្រូវតែនៅចំការដើម្បីឲ្យខួរឆ្អឹងខ្នងបាទព្រំរបស់ពូដែលជាប្លេកហូលនៅចំពីក្រោយកលបៈដែលនៅពីក្រោមអង្គរអវត្តដូច្នេះអ្នកនៅចំការទាំងអស់ត្រូវតែបានការពារមិនឲ្យកម្លាំងធៀបខ្យល់និងកម្លាំងធៀបទឹកហូរមកកាត់ចំការបានដូច្នេះតួក្មួយនៅទីណាក៏ដោយមណ្ឌលគិរីរតនគិរីក៏ដោយ ទោះទីនោះនៅទឹកលិចមិនដល់ក៏ដោយក៏ជុះបោកបក់មនុស្សដែលនៅទីនោះរប៉ាត់រប៉ាយមិនដូចនៅក្រោមប្លេកហូលដែលជាខួរឆ្អឹងខ្នងបាទរបស់ព្រំពូនោះទេដូច្នេះសូមក្មួយៗមកចំការសៀមរាបជាចាំបាច់មកកំខានអនាគមួយចិនបើកទំនប់ទឹកហើយដូច្នេះទឹកនឹងមកដល់ខាងលើ ខាងក្រចេះបាត់ខាងក្រចេះខាងស្ទឹងត្រែងខាងកំពង់ចាមនិងត្រូវទឹកមកពីខាងលើលិចលង់ចំណែកបាងកករលំទឹកចំនួនលុបខេត្តបាត់ដំបងបន្ទាយមានជ័យឧត្តរមានជ័យបាត់ទឹកនេះនឹងហូរចូលទៅភ្នំពេញលិចខេត្តកណ្ដាលខេត្តតាកែវឯទឹកមកពីបាត់មកពីលើដោយសារតែការបោកទំនប់ទឹកនៅចិនក៏ហូរចូលចាក់ទៅចូលទីក្រុងភ្នំពេញកណ្ដាលនិងតាកែវនេះផងដែរចំណែកទឹកដែលមកពីសមុទ្រនិងលិចលង់ខេត្តកំពង់សោមក៏កងកំពតហើយហូរមកចាក់ចូលទៅក្
hơi tắc sầm mốt chôn lịch là một tiết cứ phnom penh ní tại mà đón đại thôn khô chừng kỳ cũng xin khâm tha bà tắc cho đó phnom penh anh rốt làng toàn bà rốt làng toàn một cổng phong thông rưu co cổng phong chám sau tại miền từ tắc hồ cho tờ phnom penh hai bật cả ní cả miền láng và hai chỉ mùi sạp đà ní rưu cổng môn ní phong nạc mùi sạp bù bà sạp bia bù trở thể mộc xìm riêng bù khư chỉ prùm trở bàn chiên nợ phê đai chùm ni nhờ phẹt đây tam bất cứ chia cổng lăng sổ tiên nhờ bọp lệch hôn ảnh đi hái và cứ bù mần a chiên môn bán và mần a chiên môn phẹt đây bạc sổ tiên nụ tế bù phẹt đây cứ mần toàn bạc chùm ni phẹt đây tiên khua cho ân khăn ông bù ai cổng lăng sổ tiên nhờ lệch hôn mần toàn tiên bàn thù bạc hai cho ân khăn ông bù cứ phập bà thu phấp đập bay ao ở phú cao ở chiên bàn tế bà được nét bà chia bà rọt ở khmai đại quạt bà đại đại quạt ở ai mưu ở khơi ở phú tha cư chỉ nhạc miền bốn bà cứ chỉ sạch prom bàn nơi bê đại ở phần đây bà sọt tới hai bà nụ tê hô bê lo hai cư phú mần ai nâng chui ở con tiếng ọc niên ở bê nụ bàn tế cư phú quát bàn trâm tài sọt phú bà nơi bê đại ở tắc hô lịch lông tới hai bà tròn đi hái đài bịa mai dương tha tắc đo trầm mốt từ bà trớp đăng tha khôn nút cư nạc mùi bà vi miên nẻ na lùng tắc sra tắc băng tắc tần lê tắc sầm mốt to tài lệch đo trầm mốt ban đăng khôn nút tế đôi chế bịa tắc
ចរបាត់ទឹកចរមោះគឺបានន័យថាខ្លួននឹងគឺមានន័យថាពូជខ្មែរកើតនៅអនុគោបាត់កណ្ដាលធ្លាប់តែជួបរឿងបែបនឹងច្រើនដងច្រើនលើកច្រើនសារមកហើយម្ដងនេះគឺទៀតហើយគឺហៅបងប្អូនថាទឹកលិចទីក្រុងហើយ នៅក្នុងរយៈពេលដ៏ខ្លីខាងមុខនេះតែបងប្អូនធ្វើមិនដឹងដូចឥឡូវអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានជាគាត់ទឹកដល់ពិភពលោកហើយកុំជឿអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រស្គួតវានឹងបើវានឹងហើយគឺជាអ្នកធ្វើឲ្យទឹកលិចលោកនឹងដូច្នេះធម្មជាតិបាទធម្មជាតិកម្មមិនឲ្យពួកវាដឹងខ្លួនកើតទេពូប្រាប់ក្មួយហើយថាកាលណាអ្នកមានអារម្មណ៍ថាកំឡាំង ដែលបង្កើតវិញ្ញាណដែលកំពុងតែវិលខុសនោះត្រូវបានវិញ្ញាណនោះត្រូវតែមានអារម្មណ៍នៅសញ្ញាត្រូវបាទត្រូវទាំងអស់បាទថាខុសសញ្ញាត្រូវគឺអបទុះផែនដីនៅប្រទេសនេះលេចទឹកលងនៅប្រទេសនេះនេះគឺជាសញ្ញារបស់ធម្មជាតិបាទហើយប្រាប់ថាផែនដីជិតមានបញ្ហាធំហើយប៉ុន្តែអារម្មណ៍វិបត្តិបាទវិបត្តិយុទ្ធបាទឃើញសញ្ញាអធម្មជាតិដល់ត្រឹមត្រូវនេះនៅតែជា បាទនៅតែជាមានអារម្មណ៍ថាវាមិនអីទៅវិញបាទដូច្នេះអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដែលមានអារម្មណ៍វិបត្តិយុទ្ធពេញដោយអតណ្ហាវាមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំអាចធ្វើបានវាទុកចិត្តលើសំណង់ខ្ពស់ពោះរុនក្រោមដីដោយអណ្ដូងប្រេងកាតអណ្ដូងអូស្មានចាក់គ្រឹះធំធំណាស់វាមិនអីទេបាទនេះហើយគឺវាមិនស្គាល់ធរថាផែនដីនេះកើតពីកម្លាំងធាតុអនុទេចាំមើលប៉ុន្មានថ្ងៃខាងមុខទៀតគឺទឹកលិចដល់ច្រមុះទើបដឹងខ្លួនអនុមកអនាគមួយមកចំការអនា
riệp rộp chỉ mùi đứng ta ca tăng khôn anh cứ chỉ prom quạt đăng đầy tam rồi dạ khua chẳng ứng khôn ông quạt nâng cứ tớ quạt đăng tha bị phục lộn dương nâng nâng thuộc nâng mên ca lịch lốn đại xa tại tắc nâng cứ la ơn máu hay chỉ vì sẽ cứ cái hai thằng hai ca black hole bởi mấy tiếng ọc nha bà hai chỉ bán đơn hỏi tha nâng bê ní cứ mình phía là bây là bán khăn mình tên chung phương rương ra black hole đại dương khuyên tha khăn cả nạ bạc xâm phôn LDP nâng cứ nôm khí rốt từ Ohio bà mẹ mẹ lụ cô lụ cà bây bà mẹ mẹ cứ đạp biệt chụp thơ ca vì bà bì cổ rê cổ biên bà đời xa tại ca khô xin nào bà lụ bù khâu viết xin nào chẳng ca lưng lai bà con ní cũng ai tha hô bê còn bán prap ná còn prap hai cơ thà còn đăng đời xa tại khu chân khăn ông quát bà còn đăng tạm khu chân khăn ông quát chẳng bà xân chìa dương nơi tì na cả đói rõ tình nạ kỳ rì mà tôi kỳ rì cả đói nơi lấy tì tu cả đói có ổn biên xa bà đập hiếp đài bà cứ nơi tại cho bà bọc ở bà đập bài đài thì chẳng cô tại tới xin mời bà tới chung cam rồi qua tới bà đã đập bay tới phòng ô đông khnhi nâng tới đây bà tăng chung khnhi tới đập bay rồi phát pi cầm hòn trai hay có ban lực lang thang với đại chỉ ca cầm thận chừng kia nước cứ nơi phun bình như anh đại tập pi trung nam móc cọ bọc mau pi trung nam cọ bọc mau hay còn đã cầm nát thang giả pi mà tận nâng chấn dưới cha mới từ ngọc thì thà ta rừng ra black hole nước cao rừng ngang bật rừng còn bật hay đối với ba chỉ rót thành ba mình miền ca bạc cạn chẳng ba chỉ quạt chỉ nẹp bạc cạn ở bồng pol sừng cúm ao bị chỉ bờ rót bạt miền ca phật phây hay chỉ xe nẹp để chư quạt nước miền ca lụa bò lụa bò rót từ chặt chay bạt từ can khai xìm riệp ở hai chẳng rừng ra đã quay hồ chân mới đi dược nhung cái thưa ca bình chọp asrai ca dược khơi ở bờ bồng mai bồng pol hay dược nhung cái thưa ca bình chọp pol miền trầm ní sôm mặc quần chán sôm chuẩn bị lìa.